Tapi den kiro e kalai ka. Aden tadi jawi den ilang. Jadi mimpi den kiro e. Alhamdulillah. Kambiang rancak itu. Pulang ni. Pulang dari rumah ko. Ayo mimpi. Ayo ya. Jadi, bauntuang bana kambia ko kiro e ko. Gara-gara kambia ko lah aden jago dek mimpi den. Jawi den hilang, takuik kanai lakak dek ayah den. Ayo, okok den ayah den memang sih, memang aden mabian sabananyo, tapi bao eh. Ah, jaleh, awak jaleh ka rumah dek ko carito jo urang. Itu nan paralu. Ah, den imbau lo, den imbau lo. Ado carito, Cek. Aduh. Urang leboh mancari yang kalau. Iyo, den paniang, tapatang kan, den lah sariang sinan, mambarasiahan nampak lo, apo, ka kubuan eh. Kiro e den mimpi den maliang ayam kiro e. Okok ayah den abih, jawi ayah den abih, sampai den mancilok anu e dalam. Tu ayam urang ilang duo ikua. Itu si karajo. Ndak awak dah. Mungkin yang galon yang lain nak. Kamban awak yang di Serapi tu. Ayo lah, leboh urang sakampuang nan tu, ayah mancari. Si anu mancari lo. Si Aris Utia. Si Aris mancari, Utia tukang mancari. Siso tang tu kan? Tukang siso mancari lo. Wayu ya. Baru ilang. Iko nan manyamain awak ka urang Mia. Ah, di nagara iko, ndak tajago ah, bro. Iko muntuang ko. Bisa ko jadi abang antik ko. Ayo, bisa. Ayo, kama leh. Pai ka pulang, tumpang je lah. Pulang talu, ah, pulang. Tumpang lu. Awak beko tibo rumah makan kopi-kopi, wak. Makan mi tadi. Wak, kata nak lancar. Lancar. Boleh ko, ah. Urang leboh deh, yang sakampuang leboh deh. Sakampuang leboh deh. Oh, lah hampir saminggu lah dok sinan. Tak kuat dia dok mato, dia kan heran lah, kan. Untuang ado Bang ni lewat tadi, nak dia pulang ni, Bang. Mau jauah itu, guys. Aduh. Kok ayo Bang ni. Salah Bang. Ayo, ya. Ini masalah. Bang, Bang. Aku mau, Bang. Bang. Dah sampai di aweh, Bang. Dari rumah. Nak singgah rumah lah, aku rumah lagi, ya. Kopi lu. Ah, abih ko lah, ambo pai mandi ntar dulu deh. Oh, jadi awak pulang mah deh. Iyo, deh. Kami abih lu ah. Oke, terima kasih. Terima kasih, emosian. Ayo, orang muda. Ah. Lamo nak pulang agak bentuk eh. Mano Honda ni? Alhamdulillah. Kau nak cerita tentang mimpi ni. Tu bako ilang ni. Dalam mimpi ni kau ado, Bang? Kau. Kau orang duduk ah. Cubo lo, yo asli yo, semua itu. Oh iyo. Berarti dalam mimpi tu batua sadonyo tu. Kenyataan. Aduh, sampai ko tak ada bang. Kali gulai. Acar weh. Ado bengkel buka dia. Oh, lain, lain bang dah. Sampai. Tu kan rumah. Kami nyusak ni dah mimpi, mimpi nyusak je. Urang kadang utak lai dak dipakai. Wah, bengke bola ge lagi. Dia pengen bola betak, dia baca dulu. Ah, banyak salah. Ah, itu mati kau. Macam mana kau ni? Eh, Honda kambie. Sak panjang, eh. Tia, Honda, Tia. Baa, Dang? Iyo, eh. Honda awak tadi amuah jalan, tapi kecek urang sabalah tu tadi, master kecek kan. Ah, siko atan kambie nan dapek jatuah mimpi tadi, cek. Bisa jalan, cek. Iduik deh. Iduik deh, cek. Ah, tu caliak Honda bisa deh. Berubah jadi Kawasaki, cek. Caliak Honda deh. Jadi. Ah, iyolah. Honda. Cek. Baa kanai deh. Yo deh, Cak. Ado hubungan jo ban deh tu? Ado, biaso di simin ko bisa ado. Di simin ko bisa nyambuang ni. Simin ko bongka. Jadi, ndak usah bongka simin. Iyo. Iyolah. Tapi den apo, den caliak, den bisa jauah, eh. Ado kan master dang ko, eh. Iyo. Lah 10 tahun den buka bengke dang siko. Ko nyo Honda abih ko. Nyo Honda abih ko? Abih. Pambali Honda lo. Jadi bali minyak Honda tu, kama masuak Honda minyak tu? Bisa, di siko bisa juo. Tapi kamai tadi ka simin ko, ah? Oh, sinan jo. Itulah, Cak. Jadi, kau kato Pak lah. Kalau simin among ka, tu lah bengke tiang deh. Oh, iyo, yo. Lah. Lah. Kau bali minyak. Oh, bali minyak deh. Deh, kau telepon si Sia lah. Sia kau telepon ni. Deh, baa caro bali minyak, eh? Minyak jauah lah dari Padang, ah. Deh, Pak, pulang. Di Rafi dah pulang, di anu, di Aceh, ya. Oh. Dari mana? Dari mana? Dari dia, kawan dia. Oh, Honda usak tadi ya. Jadi minyak tak ada orang juga. Ado minyak. Weh. Rasaki. Rasaki kami mungkin lah. Awak pakai lo deh. Ah, pakai. Abih ko ganti deh. Ah, jadi. Lah siap ya. Kau minyak tadi ya. Kau minyak, di padiah jauah minyak, eh. Yo dek balik tu kebetulan dek minta tadi tu. Kau udah bayar. Nama je? Belum. Besok nak kalau ang bayar. Ha. Wah, ang eh. Yo. Ha. Supaya tapi duit eh. Lah bayar? Alah. Alah, tapi duit. Jadi, koko bisa kamari, Pak, nak? Tembus, eh? Bisa, nyo langsung apo ko, ah, ka lantai tu tembus kamari nak? Iyo, iyo. Ang yakin nak kredit ko? Oh, sabananyo yakin, masa di siko ka tanah lagi. Kapalo uang lah duit. Duit dalam dai. Cek, Pak, wah, iyo bisa, cek. Bisa, cek. Bisa. Ah, iyo, Pak. Pak. Jalan dai. Bismillah, Pak. Bismillah. Cubo lu, Pak, bisa jalan deh. Itu memang Honda ko bacubo lu, orang. Kadang rusak sadai busi, kadang cubo ajo. Cubo ajo. Apapun rusak, cuboan. Saminggu ko pulang deh tu. Yo. Sangat luar biasa. Oke, saya bro. Cubo, Pak. Jan ang jua Honda den. Manga lo den jua dah. Betul, bom barang. Pilih aman Honda den dibawa baja tadi. Lah ampia 5 minggu ni siko ah. La ilaha illallah, nomor HP nak tingga ni, aman punya tu, aman. Ndak ado urang tu lai siko ni. Luar profesional baja ko. Wah.